Shalom jala horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang doho dainang manang di dia pehamu maringanan tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason dohot pangaramution ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hatani Tuhata jumulu mahita martangiang. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramuti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata di Tuhata nagabe jamita di minggu dung Natal manang di tanggal 31 Desember 2020 masongo minggu parpudi dihita di tahun 2020 ima natar surat di buku panurirang Jeremia bidu 30 mamukasian ayat pitu rodi ayat sia doho topik Jahoba do partugi jala mual ni olup-olup Tuhan pemimpin dan sumber penghiburan hujaha madihita songonoma didok hatani Tuhata ay songono do hatani Jahoba marhicani roha mahamu marsurak-surak mida Jakob jala marulup-ulup mahamu mida ihutan yakabang soparbegu. Pangyar hamuma suaramuna mamuji-muji jala do kamuma sai palua ma ale Jahoba bangsom pasi-pasi ni Israel. Idama ikonahu manugihon na sida siatano na tukan utara jala ahu papunguhon na sida sian aka ujung ni tanoon rap dohot akan nama pitung dohot napakpang nagabe-gabean dohot pangitubu di tonga-tonga nasida tungluhutan nabulo do nasida akan namulaki tuson rodo nasida tutu huhut tumatangis dohot marhuraja ahuma manugihon nasida tu akabatangaik di dalan na hornop daktagamon tarsulad di nasida disi ayau gabe ama di Israel jala Efraim gabe anak bu habajuku ima hatani Tuhata di hamua kadamang doho dainang di pardalanan ninguluon adong dua hal nama cai tahari koton isarani mobil manang motor rupani ikonadong do supirna na mangumudihon mobili molodang adongi datung boy mardalan mobili ate tung sauli-uli ni mobili doho sa arga-argana ikonarong do na marguar supir na mga mudihon na padua hon tong do di mobili adong do na nido na kerneton olo do isipata gabe supir kedua manang supir serapate guna ni kerneton dakolan na pamasuk ko do paturut to panupang alai sipata molopas di bulus mobili akadalan nasiga manang dalan na mahol kernetoma nasay papos rohani panupang nay tenang akamang do tamuinang sanin nama tusude panupangi atik pe ngasay tahuta panupangi nga malubu-lubu rupani taroktok na molopas di akka dalan nasigay alai alasay di papos kerneton rohani penumpangi gabesonang manasida mardala sahatu tujuan na. Lausongonido nang di pardalanan ningulu taon tahari kotodo sosok pengemudi doho namanya mangati hita di dalan natadalan ni molo topik ni minggu tau maswarahot tuhita isema partugita isema na manguluhok kita. Siapa yang memimpin perjalanan kita ini? Dungi isema muse na mangulup-ulupi hita. Jadi molo manortorkan nakpe hicaru pani panortor ni panortori alai gabelam ulido berengon molarong na mangulup-ulupi marhiti akka ringgit sitio suara. Gabe marbunga-bunga ma tangan nyaka na manortori. Imarupa ni molo di hatabata di dok mangulup-ulupi isedo namanya mangati hita dusongon na manortor nakiningan nakpehicay ba na manortor alay molo suarong do namanya mangati dangadong na mangulupi boy do lam gali na manortori
Suarung maninga hainda rupani. Ise do na menghibur hita. Songon nataboto akamang doho tamu akaina nami aidak ko lalas ni roha na jumpa kita di dalani ko sadar do hita di siate tunggudang do na paju rohata gudang do na mabahe marsak rohata say adong do na mabahe tertuktuk manang tersandung si majojak tay molo didok rupani tersandung dang batu na bulun mabahe kita tersandung ate somal na batu na mek doi kerikil kecil alai nak pe mek ti juk di mabahe kita hacitan. Jadi jangan anggap remeh dengan kerikil kecil. Olo do humat citi sian nama no bom batu na balga. Isarani batu na mek di dalani olo do gabe si gudong pak nai di bahen. Molo passo na tu pak ni bei manang tu si siloni ba olo do gabe bongkak manang si gudong di dok rupane. Molo pas mata adupi songoni tapabua ma tua mata manang tuinata misalnya tersandung mahita si pata da ngapul-apul naro malah dimuruhi duiba. Na tu dia do di beko matam. Apalagi dang bui di deho laus ninna do muse ngahacit itu jang muse nga iba hacitan hona songgak muse hape isi masian hitaon naolo tersandung kan hamu kadongan saha porsial nuaeng nunga saha bihita tu minggu parpudi di ujung ni tahun 2020 tuluon apala topet rupani di hari minggu tanggal 31 Desemberi. Tentu hal na parjulu nanaing dohono ta ima mauliate. Terima kasih. Mauliate ma Tuhan. Ima naharuar sian pamangata. Mauliate alanunga diiring-iring Tuhani pardalanata sian ari tu ari. Sian bulan tu bulan. Satu penghujung ni tahun 2020 tuluon. Atik pesongon nata dok digijangi dang mulus sudi nata dalani maragam do nata bulus. Adong do dalan na lurus, adong na marnak koktuat jalalaus, adong do tikungan tajam tabulus. Sipata do naing balik hita songo mobil nata dok nakiningani sipata do meleng tu kiri marang natu kanan. Sipata saya songon nanai tersulad di rupani. Alai mauliate ma di Tuhan. Hipas do pehita sahatu tikion. Atik pe gudang do natabulus. Nama baik kita mabiar. Saluhu nai siala panugun-ugun ni Tuhan idui di pardalanata. Napadua hon sidohono ta ima urupi ma au Tuhan. Tolonglah aku Tuhan. Hamu kamang dohot tamu inang di satu sisi kita bersyukur madok mauliate do hita siala basa-basa ni debata natajalo di bagasan nasatauno alai di sisi na asing mabiar do hita lomos do hita buha-buhao do hita jadi dua pakilala anon adong manuaing di hita bersyukur dan takut gentar. Di satu sisi kita bersyukur, tapi di sisi yang lain kita juga merasa takut, was-was. Terlebih di nalahuma masuhi tahun nai baru, ima tahun 2024. Apalagi mamuse molotabayako nakana masa dia ka ari nauksalpui, budu gabe gentar hita, isarani halak na mendaki gunung rupani, bah mauliate do dido ibana, ala sahat ibana, tupucuni duluki. Alai duk sahat ibana disi bodo ibana muse gabi saya songon na merasa gentar songo dia man muse turun. Apalagi dung dibereng ibana tu toru beges nai HP, toru nai HP, tajam nai HP, naung ni dalanan. Ninna rupane. Di situasi si songo ni mahita butuh pangurupion. Butuh pertolongan. Isema na tau gabe pangurupi di hita. Isema na memimpin manang nagabe partugi di pardalanatai. Isema na mangamudiho kita.
Jala ise manaolo mangulup-ulupi hita malojupang akasitaonon. Naradi menghibur hita ketika adong duka tak adupi. Disom manuaing turpukon marsaringar di tonga-tonga tamadok, Jahoba do partogi jala mual ni ulup-ulup diho. Tuhanlah pemimpin dan sumber penghiburanmu. Songo bangso Israel na dijamini Jahoba ngulu nasida jala nasai mangapuli nasida di parnguluan nai. Songo ni do debata majamini nguluta. Tuhan do nagabe partogi di hita. Tuhan do na mangulup-ulupi hita di pardalan natai. Tuhan do nagabe jurumudi, pengemudi na mangamudihon ngulut taon. Odon waing nata amiton sian turpuko. Macetakas rupani di odol ho di bagasa turpuki. Atong molosongonido lampos marohata manadiko tau 2020 jala lampos rohata laho mamongoti tau 2024 nanaing roh. Dohonot tama selamat tinggal tahun 2020 dan selamat menyambut tahun 2024. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam nauku begi hami. Paurat tomai di bagasan rohanami bi asa di parbuiho katami parbuina denggan parbuina tonggi. Jala laus hatamom Tuhan pakyon nami gabe sulu-sulu di pardalanan nami tarlubi dinalaho mamongoti tahun 2024 si pasahatomu si basa-basa honomu Tuhami saluhutna. Jalo matang yang nami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.